Un petishon na Konseho di Minister, unda ku nos a entregá awor un karta na Minister President den nòmber di sindikatonan, pidiendo un reunion lo mas pronto posibel ku fecha mas tardá di djabièrnè awor, 3 di mart 2023. E petishon di e karta akinan ta tokante, manera bo sa, e prestatiemanagement ku gobièrnu a introdusí 1 di yanüari di 2023. Manera bo por kòrda, tabatin vários reunion ku gobièrnu i tambe tabatin rueda di prensa di sindikatonan, unda ku e último reunion ku gobièrnu tabata dia 27 di yanüari, unda ku nos a bisa ku desde dia einan te dia di awe nada konkreto no a tuma lugá di parti di gobièrnu. Apesar ku nos a señalá tur e preokupashon pa loke ta trata e lei akinan, unda ku nos a bisa ku e lei akinan ta devastador pa e trahadó, e ambtenaar, irrespekto di ki funshon bo ta, bo por ta e ambtenaar ku tin e posishon mas haltu den gobièrnu, un direktor, hoofd van dienst, te ku esun ku tin e schaal mas abou, pero e ta konta pa tur hende. Anto, einan ta kaminda ku nos a bisa ku di nos banda si, nos a keda reuní internamente, bestudeer, palabrá i hasi tur e trabou nesesario pa nos por mustra gobièrnu ku e lei akinan ta devastador i ku no tin otro opshon di trek in e lei akinan. Manera nos a señalá kaba biaha pasá, e lei akinan ta tin hopi kos ku mester bin kuné, entre otro Arbowet, entre otro ziekteverzuimbeleid, pero tur esakinan ta den lachi wardá ainda. Pero si bo ke bin ku lei, unda ku na manera hopi fásil bo por yega na kita hende, apesar ku gobièrnu den un karta a bisa ku aña 2023 bai ta un aña di transishon, pero den lei esei no ta pone. Ke men dus, imaginá bo mañan algu pasa ku gobièrnu kai, por ehèmpel, òf gobièrnu bin elekshon, anto no bin un ahuste na lei akinan, 2023 ta keda konta normalmente pa tur hende. Anto esei ta loke nos ta un di e puntonan ku nos ta bisa ku nos ta hopi preokupá kuné.